Cuando ataquemos a Ucrania vamos a bombardear aquí, aquí y acá. Acá solo por Ese sonido solo significa un tanque Leopard alemán. ¡No! ¡Ucrania malo! ¡Ucrania malo! No, aléjate, Alemania, o si no voy a picar las armas nucleares. Por favor, Rusia, ¿te sientes amenazado de unos tanques alemanes que son conducidos por ucranianos con el sol negro, que es igual como un nazi?